Parchop dostał się przed bramy u świętego Pietra. Święty Piotr ogląda te wszystkiego cite pite. Patrzy się: panie, ale pan tu nie płacił podatku dochodowego. Niestety nie właci pan do nieba. Chyba że ma możliwość odkupienia swoich win jeszcze na ziemi i że przez 5 lat będzie pan żył ze szpetną kobietą. Szpetną kobietą? No dobra. Dał go na dół. Za chwilę ten chłop spotyka innego kolegi. Wiesz, co mi się stało? Ja niedawno umarł. Święty Piotr kazał mi żyć ze szpetną kobietą. A to z kuli tego, że nie płacił podatku dochodowego. Wejrzał go, kurde, ta twoja jest jeszcze szpetniejsza. Wiesz co, patrzcie, to mamy podobnie. Ale za jakiś czas spotkali swojego takiego następnego kolegi, patrzą się, a on normalnie taką fajną laskę ma. A ty co? No wiesz co, aż dziwne. Sama do mnie zadzwoniła, sama się ze mną umówiła. I żeby my się ożenili, no i tak se żyjemy. Ale wiecie co, hopy? Jedna rzecz, co mnie dziwi fest. Po każdym kochaniu wyłazi z łóżka i pierę łepą w ta ściana i przezywa i pieroni na całego ten pieroński podatek dochodowy.